Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil jabbaril qahar. Alhamdulillahil ghaffaris sattar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil mukhtar, wa ala alihi wa sahbihil akhyar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Pujoe lagée nyang ka keu Allah Taala. Seulaweuet lagée nyang ka na keu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilikot nibak nyan keu mandum al keuluwarga, sahabat, teuma dilikot nyan keu mandum ulama, peu kheueh nyang mantong na atawa nyang hana lé. Tameulakée keu gurée-gurée geutanyoe nyang mantong na beuneubri umu lé Allah Taala. Amin. Nyang keujroh mantong na ulama nyan tajak beuet bak ulama. Nyang lagée nyoe cuntoh. Nyan. Bék tapeulikot ulama hana tajak beuet bék. Kareuna tanda-tanda donya toe laju-laju ngon kiamat, Allah Taala geucok pulang iéleumé agama. Cara geucok jih, geupeumeuninggai ulama. Geupeumeuninggai ulama nyan bala nyang paleng rayeuk. Sehingga watée trok akhé masa singoh nyang tinggai peureute teungku-teungku pateuen. Teungku-teungku pateuen, bék jiôh tapeugah retak-retak lôn itu. Ha. Eh? Hai meunyoe retak lôn thang kon teungku pateuen, groh barang. Na u groh? U groh nyan meunyoe tapo kan, ié ibée cong atho payah boh. Ha, nyan u groh. Arti jih beuh hana pat tapaké. Tinggai teuk peureute teungku-teungku lagée-lagée lôn tuan. Neujak ureuëng droe nyan meuteuk na seumayang bak lôn. Assalamualaikum Teungku Nas. Waalaikumsalam. Ah, peue na bakat? Hana lôn meunan nyoe kamoe meujak keunoe ramé-ramé mat seumayang bak droeneuh. Oh, tanyong laju hana masalah. Peue-peue nyang galak jeuet nyoe. Meunoe Teungku. Bui jeuet pajoh. Kareuna ilôn hana muphom huköm pajoh bui lôn tanyong lé baroe. Eh, ka pajoh. Nyang bang geuraju, eh? Meunurot droeneuh, hai Teungku, kamoe ka trok meukeunong baroe neuh, na nyang ék di, na nyang hana. Ang miyueb ék peue tanyong lé ka pajoh ju. Ka pajoh ju, asai ék ka pajoh. Berarti jeuet pajoh ju. Jeuet ka pajoh laju asai ék tu. Ma nyang hana ék, nyang hana ék ka saba-saba, watée ék ka pajoh juga ka pajoh. Peugah. Ah, saleuem lôn tuan keu rakan-rakan glah-glah nam, khusus jih glah nam hala. Ya, ban geuraju. Peugah, kon nyan lôn keumeung peugah, nyang peureulée lôn keumeung peugah malam nyoe, masalah maté. Judul pidato lôn tuan malam nyoe na kheueh maté. Pakon Teungku beuhosan neupeugah judul maté? Nyang peutama lé kareuna le that ureuëng maté kalau nyoe. Jadi tapeugah haba geutanyoe nyan beuseusuai deungon keuadaan. Miseue buleuen mulod, nyan tapeugah haba masalah mulod, masalah lahé Nabi. Miseue pidato manyét nyan, pidato ikôt manyét, nyan tapeugah haba masalah ureuëng nyang na ikôt manyét nyan. Nyang manyét nyan tu. Nyan tapeugah haba keu manyét nyan. Miseue pidato Isra Mi'raj, nyan tapeugah masalah Isra Mi'raj. Ha, jadi kareuna le that ureuëng maté kalau nyoe i nanggroe geutanyoe, payah tapeugah haba masalah maté. Ci neukalon han patéh, kucai ka ureuëng maté. Timu barat Gunong Barôh, ureuëng maté rata sagoe i gampông lôn tuan. Seulama lheueh uroe raya baroesa sampoe 'oh hat tujoh droe ka maté. Aléh ka i tanoh, aléh gohlom. Nyang bang geuraju. Bék trép that kin, siam dong. Bék trép that, han umpok haba lôn tu. Ilôn hai. Bogah. Nyan, maté. Meumaté nyang pajan, nyan hana tujan, nyang bèk nyang bandum nyan hana tujan. Pokok jih geutanyoe sama rata, manusia nyang na nyawöng mandum maté. Neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Deuh balong nyan. Mandum-mandum nyang meunyawöng dirasa maté. Teuma cara maté sagai beda. Na nyang maté pupéh lé tronton. Na nyang maté gara-gara rukok, oke malam nyan takalon keunan. Ha. Na macam maté. Na nyang maté bak kheun lagu. Ha. Pokok jih, maté cara jih berbeda-beda. Tapi nyang sama, nyoe mandum tarasa maté. Teuma na cara taingat maté? Na. Cara taingat maté beuseuring-seuring tajak bak kubu. Jak bak kubu, ya, peue neukhem? Kubu tapeugah neukhem, maté tapeugah pih neukhem. Reuncana di malam nyoe lôn keumeung peugah maté mangat teuklik di mandum. Mandum nyoe ka teukhem malam phon, ka teukhem sampoe na meunan teukhem-khem. Hai. Maté tapeugah teukhem. Pulang tapeugah maté. Hamba. Buka, nyang pertama cara ingat maté, beuseuring-seuring jak bak kubu. Ya. Mana goe tuku ureueng peugah hareuem jak bak kubu, ureueng pungo berarti ureueng peugah nyan. Di gampông lôn tuan ka lheueh nyan itam-tam jak bak kubu. Sehingga, nyoe cerita lôn. Sehingga, ngon gara-gara ditam jak bak kubu, ureueng hana lé jak bak kubu. Lampôh jeurat jibeudôh uteuen bibir raya. Ibeudôh naleueng na sigoe-sigoe dong ngon éh-éh lôn seumité moto. Nyang keu 'oh noe ibeudôh dong naleueng. Naleueng peue kheun? Naleueng lakoe. Naleueng lakoe bahasa Indonesia peue? Rumput suami. Buta bangai, oh, ka. Rumput suami nyang nampak pat. Alang-alang. Ha. Ibeudôh naleueng lakoe sigoe dong. Bak saboh uroe, bak saboh uroe. Bak saboh uroe na ureueng inong gak meudoa, geumuthom-muthom gak meudoa bak kubu ureueng chik geuh. Trok geujak bak lampôh jeurat, meunan trok bak pintoe geureubang jeurat. Kareuna na geujak-jak bak majelis taklim, geudeungoe-deungoe bak teungku, meunyoe tajak lampôh jeurat, tabi saleuem. Meugeubi teusaleuem, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Keubeutulan lam lampôh jeurat na ureueng koh naleueng. Teungoh geukoh naleueng ureueng nyan, geudeungoe su saleuem, ma ureueng koh naleueng. Kon hana deuh jih geuduek koh naleueng nyang meunoe. Pane mungken geudong. Ha. Meunyoe tang kon koh naleueng, koh angén. Nyang ban geuraju. Bah, jadi koh naleueng nyan duek. Teungoh koh naleueng, geudeungoe ureueng bi saleuem, geuh na geubeuet cit. Meunyoe na ureueng bi saleuem, wajéb jaweueb. Geujaweueb teuk, "Waalaikumsalam." Piôh, gitu. Lé geukheun piôh, meuibeudôh trok gulée ureueng inong nyan. Ibeudôh gulée rata sagoe. Hai, gulée kok, gulée kok ibeudôh. Ah, gulée kok ibeudôh. Ibeudôh gulée geuh, ya, geuh wie uneuen hana ureueng. Meugeukheun teuk, hantu. Ah. Geutilak jakong, geutilak rok, geuplueng. Brrr, geuplueng. Pageue 5 meter lewat geudroe. Óh lheueh nyan geudeungoe lé ureueng koh naleueng, "Soe keuh hantu?" Geuh nyang pih beudôh ulée geutik agam. Geubeudôh teuka nyan, "Hei, ibu, kan lôn, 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 lôn kheun bunoe, lôn jaweueb saleuem, kon hantu." Geuh nyan. Man cara hôi beda, geuh hôi ngon taduek, sabab taduek. Geuh hôi ngon taduek, nyoe lôn. Di ureueng inong bunoe geuh hôi likot, ureueng hôi lôn hôi pakai taduek. Geupike marahen, meugeuplueng dalam. Ya, bang geuraju. Nyan, nyan phon. Nyang keudua, beusureng-sureng tasulok. Ya, nyan cara nyang peutama, jak bak kubu. Cara nyang keudua, beusureng sulok. Dalam sulok nyan na tawajoh. Lam tawajoh nyan na rabitah mawöt. Rabitah mawöt nyan geuceurita geutanyoe masalah kubu, masalah maté. Ya, beujeuet udeb keunan tiep malam Jumat, walaupun lôn sering hana kutamong. Pokok jih na. Ya, ban. Jadi, nyan keupeue tujuan? Mangat taingat maté. Ya, karena mantong tampuk kuneng. Jadi, lam rabitah mawöt nyan, teuingat keu kubu leubeh, ingat keu Allah Taala kubu. Na ladôm tanyoe taklik. Taklik. Hana piôh-piôh. Ya, meunan lagi, ya. Na nyang peugah-peugah klik. Ah, watèe lheueh tawajôh peue, tatanyong bak ureueng nyan. Pakon neuklik? Hana, teuingat ku kubu. Kon ku kubu, kubu. Pakon ingat ku kubu? Teuingat ku kubu, hana keubah lé ngon bak tông droe. Keusimpulan jih, geutanyoe harôh taingat maté pat mantong taduek. Oh noe keumantong, wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang saat nyoe tampil, ureueng nyang mat lumbôi 127, atas nama Teungku Anas bin Malik, utusan dari Kabupaten Bireuen.